Parlamentu Nasionál lakohi fó komentáriu kona-ba substituisaun ba Ministériu Justisa ne'ebé daudaun ne'e mamuk, hafoin saudozu Ministru Amândio de Sá Benevides mate. Xefe bankada CNRT, Deputadu Duarte Nunes dehan, Parlamentu Nasionál la iha komentáriu kona-ba pozisaun ida-ne'e, tanba ne'e kompeténsia governu nian. No espera iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira semana ne'e, bele rezolve situasaun refere. Primeiru-Ministru. Ne'e dalam ne'e kompeténsia eskluziva. Sin. Primeiru-Ministru ne'e atu hili membru governu ne'ebé ke nia sente konfiansa para ajuda nia ne'e. Agora ida konfiansa ne'e mak Maromak bolu ona, nia buka fali ida konfiansa para kontinua nia servisu. Ida-ne'e sin. Ohin Konsellu Ministru sira ona, iha hanoin ruma ba, ita espera ne'e. Ke tenke, pois, husi Prezidente fó postu husi ne'ebá. La hatene, ne'e kanál governu nian, limita. Fó hanoin. Portantu, saudozu Ministru Justisa, Amândio de Sá Benevides, hakotu iis iha dalan husi Aeroportu Internasionál ba Hospital Nasionál Guido Valadares, sábadu loron 20 fulan Janeiru ne'e, kuaze tuku 12 liu minutu 30 oras Timor-Leste, hafoin simu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé foin fila husi nasaun Suisa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.